nadakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, duwang taga Calamba, Laguna arestado sa pagpabakal ng 17 bricks nin pinalang na dahon nin marijuana asin shabu sa siyudad kan Iriga. Mga dadakop sa serye ni one-time, big-time operation kang Naga City Police Office kadaklan, tagaluwas kan siyudad ni Naga. Oplan timbangan kan Market Enterprise and Promotion Office nagpapadagos. Bicol Universities and Colleges Athletic League Season 5, liwat maarangkada sa agang Sabado. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Mga may depekto asin posibleng may daya na kiluhan sa Naga City People's Mall, iyo ang pinagahanap kang nagpapadagos na oplan timbangan kang Market Enterprise and Promotion Office. Aramon taman ang kumpletong details kan sa report ni Melvin Machado. Para maproteksyonan ang mga parasaod sa Naga City People's Mall sa mga posibleng may daya o may depektong kiluhan, pinagkukundisir ngunyan ka Market Enterprise and Promotion Office ang oplan timbangan. Susug ki Market Enterprise and Promotion Office Head Ramon Florendo, pinagmamanduman ini sa Consumers Welfare Act na matawan proteksyon ang mga parasaod. Huli tatama ang bayad, dapat tama man subot ang timbang. Sa nakalihis na mga panahon, bihira naman subot sindang may nadadakop na pinagtutuyo ang pagdaya nin kiluhan. In fairness man po, pambihira po kami nakakadakop na tuyong may daya. Pero ginigibutayan regular, tako minsan dahil nag-aaram sa paratsinda na igwanan ng corrosion itong spring katong sa indang kiluhan. So, in fact, ang iba nagpapasalamat pa dahil, kung dahil ngayon sir na calibrate, kami pala ngayon nadadarahan. Tapos siyempre bagaan pag ang spring maluya na, ang gabat, itong pagbalik niya din ang gayo na bilta. Ang kiluhan na dain na inspeksyon, mayong sedlyo asin dain na rehistro, alagad pinagagamit ini sa inda subot na kinukumpiskar asin may magabat na pinalidad. Ang sistema may tabi Melvin, once na mahiling may diferensya, kinukumpiskate min automatic. Pigadalan may kung pwede pang i-repair, pero kadaglan na bis kayan, tabarato man lang ang kiluhan, di naman yung pigtutubos. So, we advise them na magbakal na lang ng bago. Pero nakarecord yan kung sisayan, so kay puhan daraw ni Darigita. Kung dahil, dudumanan mi. Once na mahiling ming ginamit na niya, dahil niya pigparehistro, dahil pigpasilyuhan. That's the time na ma-penal. Abiso man ni Florendo sa mga parasaod, gamiton ang timbangan ng bayan kung may duda sa gabat kang sendang sinaudan. Kung sakali po may pagduda ka mo, kilo ba ngaya, pig makis-makis, mabilisan, di mo na iling si pagkilo, mag-agi ka mo naman sa timbangan ng bayan. Regularly calibrated dyan. Once na naaraman po nito na may kulang sa timbang, magdigdi po tulos ka mo, taantimano pagka-aksyonan ko yan. Pipadumanan ko, ako mismo ang naduman, automatic ino-confiscate ko. Dahil pwede ang siring kaya na practice. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, yaon ngunyan sa paglibot ang mga personahe kan Market Enterprise and Promotion Office para bisitahon ang mga hardware, pawn shop, mga mall asin mga nagpapabakal ng tela para hilingon kung tama ang saindang mga timbangan asin ginagamit na pangsukol. Ang oplan timbangan kang MEPO ang bako lang sa Naga City People's Mall kundi sa gabos na tindahan digdi sa syudad ng Naga. Ngunyan po yaon si diyan sa Barangay Abella. Gabos po yan susurudon sa sari-sari store, grocery, hardware, mga pawn shop, ito bagang mga padala, courier stores, nagtitinda mga alahas, hardware. So, gabos. Maski tilahan, nagagamit yan ng metros. Kung ano man ang ginagamit ng pansukol, sinisilyohan mo yan na ito silinderos ka itong sarong metro, sarong yarda. Padagos sa mga bareta.
Tubod si Naga City Abattoir Head Bert Acabado na daigigibuhon kan sa iyang mga parabuno na magbawa sa karne kan sa indang pinagbuno na orig, baka o kambing. Ini matapos na may magpaabot subuot nin reklamo na may pagdudang binawasan ang karne kan pinabunong kanding. Nangapodan man si Acabado sa mga nagpapabuno na daipaglingawan na pirmahan ang gate pass na pinagtatao sa inda para siguruhon na kumpleto ang karne na sa indang pinagpabuno. Dapat, kumbaga, sinda nag-uurulay ang mga parbuno. Sinda mismo nagmamatiyag kag kapwa ninda. Tabaka, ginibukan saro, damay na intero ang opisina. Diba? So sabi ko si Tultul, magmatiyag, magiraray. Baka sabihin, ikaanag ko pero bako ka man. So gabos po kita, magmatiyag sabi. Si mga para nagpapabuno mga pwede, dahil hanggang po malingawan, nasa pigpiper man nindo pong gate pass, iriparahon nindo tulos. Para po kung mailing man tulos na pag sa dispatch area, may kulang o anong may problema. Yan po pasaya sa laog, mapapaabot na sa mga empleyado. Sa iba pang bareta, bantay sarado kan Public Safety Office as in Naga City Police Office ang kalabaan kan Diversion Road Almeda Highway sa panduang aldaw kan pag-implementar kan pagpapaagi sa mga bus, van as in jeepney sa Almeda Highway. Sa parte kan rotonda, may nagkapirapang pasahero ang naghahalat kan pag-agi digdi kan bus nangunyan yaon na duman sa Almeda Highway nagaagi. Sa iba pang bareta, sarong miyembro kang New People's Army ang nagadang sa nangyaring engkwentro kang subago sa Barangay Lidong. Presentasyon Camarines Sur sa paagi kang 83rd Infantry Battalion. 4 na high-powered firearms ang na-recover kan militar, kabali na ang sarong M60 machine gun. Padagos pa ang pagrekorida kan militar sa encounter site. Sa pagbabalikan news break, 17 bricks nin pinaalang na dahonin marijuana asin shabu na kumpiskar sa duwang sospek sa syudad nin Iriga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na groso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, padagos pa ang ginigibong investigasyon kan Bureau of Fire Protection sa nangyaring kasulo sa Iriga City Public Market kasubagong aga. Hali subuot sa linya nin kuryente nagpuun an kalayo, alagad padagos pang nagkakalap din ibang impormasyon ang BFP dapit sa insidente. Uminabot man sa fourth alarm ang kasulo asin may 21 na fire trucks ang nagresponde hali sa mga pagtaraid na banwaan. Edmero asin Chinpotong fire volunteers. Sa satuyang police report, 17 bricks ning pinaalang na dahon nin marijuana asin shabu ang nakumpiskar kan mga otoridad sa syudad nin Iriga kan Sudma. Ang duwang suspek na parehong dayo sa probinsya nin Camarines Sur. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. 17 bricks ning pinaalang na dahon nin marijuana na nagkakantidad 2.4 million pesos asin 30 gramo nin subot shabu na nagkakantidad 204,000 pesos ang nakumpiskar sa mga sospek na sinda alias Efren 45 anyos kang barangay mahadain kan Lubang Calamba Laguna asin kaibahan kaning si Joel 43 anyos may agom kang Block 12 Lot 86 barangay mahadain kan Lubang Laguna matapos ang ginibong anti-illegal drug bypass operation sa syudad kan Iriga, Kasudma. Susug kay Police Colonel Julio Cesar Domingo, PNP, Provincial Director kang Camarines Sur Police Provincial Office, duwang simana trinabaho kan mga operatiba sa Iriga ang nasabing mga persona. Build up natin dito sa bypass operation sa Iriga City. It took our personnel 2 weeks. Last week meron na rin yung prior coordination sa PIDEA natin dito sa Kamsur. However, hindi pa nag-materialize, And eto nga, luckily, yesterday, natuloy yung bypass operation and our personnel were able to confiscate yung 17 bricks na estimated natin is nasa 17 kilos, Day pinagahali kan mga otoridad na konektado sa sarong dakulang grupo ang mga nadakop na sospek huli sa dakulang kantidad kang illegal na droga na sa indang daradara. Hindi natin na masabi as of this time, pero kung titignan mo, yung sa laki ng quantity na huli natin, masasabi natin may posible that they are member.
ang pagtransportar, pagsaray asin pagpabakalin illegal na droga sa arog kaning dakulang kantidad ang mayumpiyansa nagahalat sa mga sospek oras na masaangatana nin kaso. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni Police Colonel Julio Cesar Domingo na ang mga banwaan kan Baaw nabwa asin ang syudad nin Iriga ang kabali sa pinagmo-monitor kan PNP sa pinagdadarahan nin illegal na droga sa Camarines Sur. And I think sa area naman ng Camarines Sur, Police Provincial Office, ang nakikita kasi nating minomonitor talaga natin is dito sa area ng of course ng Baaw and Iriga. Yung possible. And even yung Nabwa. Sa iba pang police report, mga natawan in citation ticket as in temporary operators permit sa police operation kang Naga City Police Office, mayoriya bakong taga-syudad ning Naga. Ang detalye sa aramon to sa report ni Melvin Machado. Sa paglaog kang bulan nin Enero, sunod-sunod sinaging pagkondusir nin police operation kang Naga City Police Office katuwang ang LTO, Highway Patrol Group asin Public Safety Office kontra sa mga motoristang naglalaog o nagbabiyahe sa syudad kang Naga. Poon sa mga pangenot na kalikan syudad, hasta sa mga barangay na pasiring sa boundary kan makatayin na banwaan kang syudad ang ipinaglalatag ang mga checkpoint. Sa pagsumada ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office sa mga nasitar, hulit na may violation kadaklan subot digdi bakong taga-syudad ni Naga. Kunti ang taga-Naga. Ang may problema ini mga adjacent towns natin. Ngunyan pa lang namamatay na subot ang epekto kang sunod-sunod na police operation kang Naga City Police Office sa mga traffic violators. Hulit ang ibang motorista ang nagko-complain na subuot kang sa eda mga papeles na kaipuhan para makapagmaneho nin bihikulo. Actually, tatlo tayo, tatlo, but we are being felt and seen. Kung kami nadadakot na, at least nag-give kami ng message na you have to be compliant. Administratively, dapat compliant sa registration, sa licensing. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, deployment kan mga hospitality management students sa Boracay asin iba pang lugar, pinupo na para sa saindang internship. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kelly Francisco. Boracay Island, Baguio City, Manila, Albay, asin man lain-lain hotel and restaurant sa Naga City ang pwede mong madumanan bilang OJT urog na kung ikasarang hospitality management student intern kang Naga College Foundation. Saro lang ini sa mga offered programs kan College of Business and Management na matauning marahay na oportunidad sa mga estudyanteng gustong magpadagos sa hospitality industry. Para kay Emeril Almuena, program chair kan internship, obheto kan CBM na makapagprodusir ng globally competent asin matabangan ng mga estudyante na mas makanod pa sa propesyon na sa endang pipilion sa maabot na panahon. Since we have these missions of producing a global competent students, maybe that is the reason kung bakit kailangan natin mag-deploy ng mga students to the different places like Baguio para magkaroon ng panibagong natures, or mas ma-explore yung mga bata. So since we have this mission, so I do believe na mas marami tayong mapoproduce na globally competent na mga students. They will have this experience para they will be ready in the industry after they graduated. Dai matatawaring excitement man ang namamatikang 4th year HM student na si Ivan Nino na makaabot sa Boracay Island asin makanood ng mga importanteng bagay. Ang nilook forward ko po as a hospitality practitioner is yung mabibigyan kami ng hotel na pag-OJT-han namin ng competent and quality na training para sa aming mga 4th year students. Excited ako sa part na makakapunta kami ng Boracay and also first time naming mga nag-training na makakapagsakay sa airplane. Most exciting part is makakapag-serve kami sa mga different people from different foreign countries.
Dakul na trabaho asin oportunidad ang nagahalat sa mga estudyanteng matapos sa kursong Hospitality Management. Sigunyan sa din kan CBM na si Dr. Renato Belaro. We referred the opportunity as the entry-level jobs. We have different types of entry-level jobs, namely hotel and restaurant management, food and beverage service attendant, bartender, event organizers, storekeeper, cabin crew, travel agency staff, or even tour guiding. So those are the few of the opportunities or entry-level jobs for students after their internship. Sa iya mang in-encourage ang mga estudyanteng gustong magpadagos sa endang offered programs. Our college offer different programs. We actually have 4 programs. We have the Bachelor of Science in Hospitality Management. We have the Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management, major in Human Resource Management, and the Bachelor of Science in Entrepreneurship. We offer the lowest tuition fees among colleges and universities in Naga City. We offer business education, simple and affordable. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Maaksyong bakbakan kan manlain-lain na team sa volleyball men and women sa liwat na pagbubukas kan Bukal Season 5 madadala na sa aga. Ang detalye sa aramon to sa report ni Christine Reyes. Sa pagbabalik ang Bicol Universities and Colleges Athletic League, liwat madadala ng tibay kan lambang team sa men's and women's volleyball. Again, binawi naman agad ni Antonio with that. Up by number 4, Benyas back row. Pick up by Panique, Kinilitan to Caceres. And again, a strong Uwarde setting up Cebuyo. And Cebuyo with a cross-court hit. Madadalan man ang liwat ang paghampangan kang bawat teams araw kan Ateneo de Naga University, Bicol University, University of Nueva Cáceres, Universidad de Santa Isabel, asin ang defending champion sa men's and women's volleyball na Naga College Foundation. Madagdag sa init asin aksyon sa loob kang hardcourt ang bagong team, hali sa ACLC Naga, si Biswa asin Pasakaw Academy. Tutukan ang bawat istorya kan mga kupunan na sinatleta nagre-representar kan sa idang mga eskwelahan asin sa tuyang suportahan. Madadalan ngunyan na Sabado ang opening asin enot na bakbakan na Ateneo de Naga University kontra Universidad de Santa Isabel sa men's volleyball sa live coverage kang Oragon Sports TV asin Bukal Facebook page. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.